Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Ижкарысь Столичной микрорайонын сӥё-дано усьтӥзы выль школаез. Ужрадэ пыриськизы Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв но Россиысь лэсьтӥськонъя но ЖКХ-я министрлэн воштӥсез Наталья Антипина. Школаез кылем арын куартолэзе ӝутыны кутскизы. Лэсьтӥськон мынӥз федерал программая софинансирование амалэн. Огъя ужъёслы 620 миллион манет кошкиз. Элькун тӧро тау каронэн вазиськиз лэсьтӥськисьёслы ӝог но вакчи дыр куспын ужзэс быдэстэмзы понна. Нош федерал министрлэн воштӥсез Наталья Антипина пусйиз: туала школа вань куронъёсты лыдэ басьтыса лэсьтӥське. Со нылпиослэсь вань быгатонлыкъёссэс шараяны юрттэ, дышетскыны мылкыдзэс ӝутэ, нош дышетӥсьёслы пиналъёслы тырмыт тодон-валанъёс сётыны валтэ. Та школаын 825 интыез, отын дышетскыны быгатозы быдэс Удмуртиысь пиналъёс. Ижкарын выль рынок усьтӥськиз. Отчы ас киынызы поттэм ваньбурзэс Удмуртиысь фермеръёс вайыны быгатозы. Ӵапак татын фермеръёс но пичи эштосъёс поттэм йӧлзэс, сӥльзэс, бакча емышъёссэс но мукет продукцизэс вузаны быгатозы. Карын улӥсьёс пӧлын таӵе вузъёс туннэ паськытгес но паськытгес вӧлмо. Угось дунъяны кутско чылкыт экологи вузъёсты. Туэ гинэ шаерамы вить та выллем базаръёс усьтыны чакламын. Азьланяз озьы ик пудоез вандон огет но сиён поттонъя цех радъямын луоз. Туннэ гуртын порезэз вандыны уг луы ни, законодательство уг сёты, туннэ фермеръёс нокыӵе торговой сете пырыны уг быгато, малы ке отын, шуоно, со бадӟым переработка но уг пыры нокытчы. И соин ик соос или пытсасько, или кызьы ке по-партизански, шуом, вузан выро. Соин ик будущеез вань, вань та проектлэн будущеез. Удмуртия тудву кошконлы дасяське. Чакланъёсъя, со кылем арынлэсь но зол шуэръяськыны быгатоз. Тол трос лымыен вуиз. Толшор пумын лымы кулэлэсь ог кык полды трос вал ини. Ижкар кивалтӥсьёс тудвуэн герӟаськем быдэстоно ужъёсты пусйизы ини. Ижкарысь Ленин но Первомай ёросъёсысь ву улэ 250 коркаос шедьыны быгатозы. Озьы шугелеке вуозы 1500 пала адямиос но 40 организациос. Али соослы нимысьтыз ивортон кагазъёс люкыло. Кар администрациын Маяковский ульчаын интыяськем складъёсысь но магазинъёсысь вузъёсты метрлэсь вылӥе ӝутыны косыса вазиськизы. Дасясько Удмуртиысь спасательёс но. 21-тӥ тулыспалэ соос шур ӧрысьтызы потэм дыръя быдэстоно ужъёссэс нимысьтыз учениосын юнматозы. Туннэ нуналлы паласькись лек вирус инфекциен но гриппен черлам учыръёс кулэсмыны кутскизы. Али висисьёслэн лыдзы эпидеми гожлэсь 3 процентлы улӥынгес. Удмуртиын таиз ар понна 7 сюрслэсь трос адямиос эмчиос доры кынмам висёнэн вазиськизы. Кылем арын ӵошатыса, со 30 процентлы ичигес. Висисьёс тросгес Ижкарын, Вавож, Грах, Дэбес, Эгра, Кез, Красногорск, Сарапул ёросъёсын. Тазалыко улонлэсь палэнтӥськон но шонертэм сиён-юон лек пыктослэн мугоре каръяськемезлэн валтӥсь мугъёсыз луо. Шаерамы туннэ та кышкыт висён нырысетӥ интыын сылэ. Туэ ар ракен нюръяськонъя но сое алонъя арен ялэмын. Со улсын элькунысь онкодиспансерын аспӧртэм конкурс ортчиз. Шаерысьтымы ёросъёсысь фельдшеръёс лек пыктосэз шараяны быгатэменызы вожвылъяськизы. «Раклы пумит тэркы» нимо конкурсын жюри учкиз, кинлэн тэркыяз пыктослы пумитъяськись сиён-юонъёсыз. Соосты фельдшер висисьёслы одно ик вераны кулэ. Ивортыны кулэ тазалыкез эскеронлы сӥзем ужрадъёс сярысь но. Дэбес ёросын туннэ онкоучётын 219 адями сылэ. Кылем арын 41 адямилэсь лек пыктоссэ шедьтӥзы. Тросэз соос эскеронъёс пыр потэмъёс. Диспансеризация туж юн юрттэ населенилы, калык лыкто, день открытых дверей милям раз в квартал организовывается. Со туж юрттэ милям ужамы. Вновь выявить карисько не только злокачественное образование, но и хронической, неинфекционной. Дэбесысь висисьёс пӧлысь тужгес но тросэз со мугор вылысь потэсъёсын герӟаськемын, шуэ ёрос эмъяськонниысь дерматовенеролог. По всей республике рак кожи занимает первое место, бен а шуо. Ну, милям но озьы ик первое место занимает. Лачак милям выявить тэмын заболевание кожи, базалиомаос мыно, меланомаос мыно лачак выявить тэмын. Тоже занимаемся профилактикой. Ку вылын кылдэм пыктос висёнэз шараянъя заданиен ик шугъяськизы эмчиос. Кызьы возьматӥз конкурс, фельдшеръёслэн тодон-валанъёссы тырмыт ӧвӧл. Разный уровень знаний. Мы стараемся его подвести под какой-то стандарт, чтобы все знали определённые симптомы заболеваний, все знали, что должен делать каждый фельдшер на своём посту для того, чтобы предупредить или даже выявить на ранней стадии заболевание какое-то. У них ограничены возможности, им хотя бы заподозрить надо и направить к врачу. Та юан ик шугъяськытэ туннэ Можга ёросысь эмчиез. Кык адями учётын сылэ. Оло, соос тросгес но, гурт калык та ужпумлы бадӟымгес саклык висъясал ке, шуэ фельдшер. Ужаны секыт, гуртын адямиез объяснить карыны секыт, диспансеризацие но лыктыны особенно секыт, ужась адямиосыз, пенсионеръёс лыкто, ужась адямиосын секыт вераськыны. Та пумиськон-вожвылъяськон луонлык сётӥз гуртысь эмчиослы быгатонлыкъёссэс возьматэм сяна, сюлэм шугъяськонъёссэс но шараяны. Нош вормиз Красногорск ёросысь команда. Анастасия Тутаева, Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Егит ӧнерчиос чемпионат ортчоз элькунамы та арня вискын. Кӧня ке нунал ӵоже кужымзэс мерталозы вуоно специалистъёс: веб-дизайнеръёс, машина тупатӥсьёс, электромонтажникъёс, токарьёс, пӧраськисьёс но мукетъёсыз. Туннэ ваньзы соос техникумъёсын, колледжъёсын дышетско ай, нош матысь дыре Удмуртиысь но Россиысь валтӥсь предприятиосын тыршозы. Улон возьматӥз, кыӵе ӧнерчиос туннэ туж кулэ но вылӥ дунъясько. Ӵапак та чемпионат тужгес быгатӥсь егитъёсты шараяны юрттоз, шуо сое радъясьёс. Кылем арын сярысь, туэ ӵошатскон паськытгес каремын. Чемпионат кутскоз 14-тӥ тулыспалэ но куинь нунал ӵоже Ижкарын, Глазкарын, Можгалан но Уваын радъяськоз. Дунъет сётозы вылӥ ӟечлыко экспертъёс. Бӧрысь вормисьёс кунмылэсь данзэ Россия ӵошатсконъёсын утёзы. Та чемпионат туж кулэ, WorldSkills, со пиналъёс тыршо, быгатэмзэс адӟыто со чемпионатын. Пиналъёс котьку но востребованной профессиямы. И нокин но ужтэк уг кыльы после выпуска. Ваньмыз интыяськыло, ну, востребованная профессия ведь. «Удмурт дунне» газет редакция Россия данъетэн пусъемын. Журналистъёс пӧлын радъяськись «Золотое перо России» конкурслэн одӥгаз номинацияз вылӥ кузьым басьтӥз. Ӟечкылан ужрад ортчиз Москваысь журналистъёслэн юртазы. Бадӟым данъет сётэмын «Удмурт дунне» нимам бадӟым ужез кылдытӥсьёслы: Зинаида Рябининалы, Илья Малыхлы но Валентина Орузаевалы. Энциклопедия дасямын но поттэмын «Удмурт дунне» газетлы 100 ар тырмонлы, 2015-тӥ арын инвожое. Сыӵе уж асьме журналистика удысын нырысетӥез луэ. Энциклопедие пыртэмын 2000 пала адямиос сярысь ивортонъёс, со гожъяськисьёс, тодосчиос, корреспондентъёс, ваньмыз, кин аслэсьтыз улонзэ газет редакциен герӟаз. Кызьы пусъё асьсэос книгаез дасясьёс, лэсьтэмын бадӟым уж, со вуоно журналистъёслы визькыл, ӟечкыл выллем луоз. Анай кыллэсь нуналзэ пусъё элькунысь йӧскалык лыдӟиськонниысь ӧнерчиос но. Толэзь ӵоже пӧртэм ужрадъёс, пумиськонъёс чакламын, но валтӥсез — со шаертодонъя ёзэтысь библиографлэн Любовь Егоровалэн юбилеез. Ӧнерчи лыдӟиськонниын ӝыны даур ӵоже ужаса трос сюрс лыдӟетъёсты но печатлам изданиосты бугыръяз. Ваньмыз со лыдӟиськисьёслэсь утчаськон ужзэ капчиятон но удмурт гожтэтъёсты утён но радъян вылысь. Любовь Егороваез ӵош ужась эшъёсыз нимысьтыз пусъё. Со кадь быгатонлыкъёсын ӧнерчиез туала арын туж шуг шедьтыны. Каталогъёс но указательёс радъян понна трос бугыръяськоно луэ. Печатлам выль изданиос но книгаос нош ялан вуо, соосты но вуттоно интыяны. Библиограф пыр потымтэ статья яке книга чиптэм-чаптэм ышыны быгатоз. Библиографъёс милям, ну, вить-куать кузя. Соослэн ужъёссыя, тӥни мынам ужъя, указательёс лэсьтӥськом. Тани али как раз ужасько Калашников сярысь указатель бордын. Вот со каталогъёсысь литератураез быръиськом и сыӵе указатель лэсьтӥськом. Любовь Ивановна лыдӟиськонниын нырысетӥ адями, серекъятэк верало эшъёсыз. Библиотекаын туннэ нуналлы миллион но ӝыны книга лыдъяське, соосын ужан понна ӧнердэ яратон но кулэлыктэ валан одно ик луыны кулэ. Со туннэ таӵе бадӟым библиотекаын нырысетӥ ужась, кудӥз со информациез бича, электрон амалэн пыртэ, радъя но лыдӟисьлы сое сётэ. Лыдӟись ӵаляк мед шедьтыны быгатоз кулэ луись книгаез, кулэ луись статьяез. Любовь Ивановна одӥгез пӧлысь, ну, мыным потэ, соин сэрен гинэ, милям библиотекамы басьтӥз сыӵе звание лауреата государственной премии. За кӧня ке указательёс потӥзы, кудъёсызлэн редакторзы вал Любовь Ивановна, именно солэн ужаменыз сэрен, мыным потэ. Тулыспал толэзь пумын Удмурт Элькунысь культура удысысь дано ужасьлы Любовь Егоровалы 70 арес тырме. Йӧскалык лыдӟиськонни ӧнерчиезлэсь юбилейзэ сӥё-дано пусйыны дасяське. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе. Ӟеч луэ.